IT-79 sungiusaasoq Allan Geisler. Qanoq muminnermi eqqartuisi? Aasarsiornerput allanngortinngilarput, presserinerput taanna arsamik tigummiangaatsiarnerput presserinerput ingerlatinniarsarissavarput. Tassa 1-0-imik kinguaqqalaarpusi, chanceqaraluarlusili unamminerup aallartinnerani immaqa taakku chancit ujartoqqinniarpasi? Suu, tassa taama ingerlaqqiinnassaq, takuteqqissap presserinerput ajunnginnami tassa ingerlaqqiinnassaagut. Kukkulaarnerput taanna akisunaartuulaarparput. Paarlaaniarpasi? Suu, arsaat ataaseq oqusarami arsamik taarsisooq ataatsimik. Unammilluarisi. Qujanaq. B-67 træner Tekle Gebrelul. Hvad har I snakket om i pausen? Vi skal skabe lidt ro, og vi har alt for højt spændingsniveau. Og vores spil fungerer allerbedst, når vi spiller den rundt. Så lige nu, vi spiller IT-style, så det gider vi ikke. Så vi prøver at finde vores egen rytme og vores eget spil. Så de skal spille bolden rundt og komme bag om deres forsvar, og så tror jeg, det er bedst for os. Ja, og I har jo scoret det eneste mål i halvlegen, og den prøver I måske at udbygge. Ja, helt klart. Altså, vi er ikke kommet i anden halvleg for at forsvare den. Vi er kommet her i anden halvleg for at score flere mål. Og selvfølgelig også, som sagt, altså, for at stabilisere vores spil og vores organisation. Det knibede en lille smule, fordi vi bliver overivrige og lidt for utålmodige og alt for højt spændingsniveau, simpelthen. Har I foretaget nogle udskiftninger i pausen? Ja, nu har vi taget vores højre bak ud, fordi han har fået gult kort. Så tager vi Mads ind, og så flytter vi lidt rundt på Anders i venstre bakken, og så Hans på højre bak. God kamp. Tak, tak. I lige måde. Aap, Nuup arsaattarfissuani tassa immikkoortup aappaata erniinnaq aallartissaaq, tassalu B-67 ataaseqarluni siuaqqasoq, tassalu IT-79 suaaqqallartoq. Tassa oqaatigissavarput Nuup arsaattarfissua neqangaatsiarpoq, kisianni isiginnaartut assinipaapput. Tassa oqaatigissavarput immaqa illersugassaaneqisut. Tassa massakkut B-67 ataaseqartoq, IT-79 suaaqqasoq. Tassa ilaatigut eqqaalaassavarput fjernsynikkut raatiukkullu aallakaatitsigatta, ilaatigut raatiukkut oqalunnerput naleqqussartaratsigu fjernsynikkullu. Tassa najuguppugut tusarnaartartut isiginnaartartullu naammagisimaarumaaratsigu. Tassa unammineq første halvlegimi pikkunaalaavissornikuuvoq, aamma uku sungiusaasut aatsaannguaq apersornerani tassa eqqaavaat taamatut IT-kkut ingerlaqqiinnarniarlutik chancit pilersiortorniarlugit B-67-illi arsarnertik allanngortilaarlugu arsariaasertik tiguniarneruniarlugu, tassami oqarsinnaavugut kinguaqqagaluarlutik IT-kkut immaqa arsarneq tigumminerugaat immikkoortumi siullermi aallartinnera unamminerup eqqarsaatigalugu taavalu naggataata tungaatigut aatsaat B-67 aallartittutut isikkoqarlutik aamma taamaalillutik isertitsinikuullutik siuaqqapput. Tassa soorluuna IT-79-ermiut taarsagisimasut tassalu Malik Zeeb Olsen isersimavoq. Nummer 34, 35 iserpoq. Tassalu Mads Andersen. Aamma B-67-imi Maasi Maqi. Nummer 23 Nilluni Johannes Grut iserlunilu nummer 10 Maasi Maqi. Tekle Gebrelul sungiusaasuat oqarneratigut Mika Davidsen bakkitalerperlu anillatsillugu taamaalillugu venstre bakkimiittoq første halvlegimi Hans Brummerstedt talerpimmut inissillugu taavalu midtbanep qeqqaninngaanniit Anders H. Petersen bakkisaamerlermut maannakkut inissillugu. Tassa IT-79 arsamik aallartitsissallutik Malik Juul. Kingumut tunniullugu. Paul Fasiamut, Paul Fasia. Talerpiata tungaanut Hans Karl Berthelsenimut. IT-79 kingumut Steffen Pollamut. Danny Brandt, Paul Fleischermut, kingumut Steffen Pollamut, Steffen Polla siumut periarfissarsioraluartoq John Lundgaard, arsaq siumaralugu. John Lundgaard torralluillugu aana. Ingerlakkaluarpaa Steffen Pollard tunniunnerlukkamiuk. B-67 periarfissarujussuarmik pissarsingajavikkaluarput. Bent IT-79-ermiut siumukaralugu siumut qutsiakkut. Måli. John Louis Broberg, saamiata tungaanut, Ari Hermannimut, Ari Hermann, siumut arsamik ingerlatsivoq. IT-79-imilli silliffigineqangaattumik maannakkut Maasi Maqi suli arsamik ingerlatsivoq. Aammalu. Ei, takanna tassa. Frisparki. Tassalu Anders H. Petersen. Appakaatilersoq. Malik Zeeb Olsenimik. Sakanneqarami frispark. Feltip killerpiannguani. Ulorianangaatsiartumi. Qeqqanoorisinnaallutillu aamma iserteriarneqarsinnaassagunarpoq una vinkelia. Iluatsinneqarsinnaaguni Johan Bistrup takanna. Qeqqanoorissalluni imaluunniit tunniussissalluni. IT-79-ermiut tamarmik kinguarput tassa siuarsimasoq kisimi iut siuarpalluni. Qutsiakkut. Mika Davidsenip. Uani sorlerpiaanerput. Aap, Niels Svane. Isertitsingajalluinnarpoq målip napasua. Eqqorpaa niaqummillugu iserteriarnerani. Inissillualaavikkaluarpaa Johan Bistrup tunniussani. Suu, Bent Jørgensen siumukanneq arsaaffiutisarneq qaangerlugu IT-79-ermiut arsaq tigulerpaat siumukanneq Milo Rosing, Milo Rosing periarfissarsiorpoq talerpiata tungaanut, B-67-ermiut kinguarsimasuusiit Blatt Mika Davidsenip siumukanneq. Niels Svane, Niels Svanep. IT-79-ermiut Hans Karl Berthelsen siulliuffigaluarpaa, Hans Brummerstedt kinguarsimasuusoq B-67-ermiut. Aputsiappiak, Ari Hermann. Talerpiata tungaanut Johan Schødt. Johan Schødtimit Hans Brummerstedtimut, Hans Brummerstedt periarfissarsiulerpoq tassalu indkastissapput B-67-ermiut Hans Brummerstedt. Talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq. John Louis Broberg. IT-79-ermiut siulliuffigalugu indkastissapput IT-79-ermiut, B-67-ermiut Hans Brummerstedt talerpiata tungaanut ilimanut siumukanneq periarfissarsiorluni. Iluatsilerpoq siumukanneq arsaaffiutisarneq Ari Hermann, John Louis Broberg, Paul Thomas Kuku periarfissarsiulerpoq, takanna kisianni Danny Brandt. Danny Brandt. Taqqasinami Danny Brandt. Naa, målspark. Kingulliulluni. Paul Thomas Kuku arsaq attorsimagamiuk ilanngornerani. Ilissingasut IT-79-ermiut siumukanneq arsaaffiutisarneq qaangerlugu B-67-ermiut arsaq tiguaat Aputsiappiak kingumut Lukas Svanemut, Lukas Svanep Niels Svanemut, Niels Svane periarfissarsiorpoq, IT-79 Milo Rosing periarfissarsiorpoq, Aputsiappiakip. Eqqisseqqinnaarluni Aputsiappiakkap arsaq. Suu. Assorsuaq immikkoortoq siullermi aamma. Lukas Svane. Aputsiappiak arsarluaqattaarpoq. Bent Maqip. Bent Maqiminngaanniit Anders H. Petersenimut, kingumut Johan Bistrup, kingumut arsaq B-67-ermiut ingerlatsipput. Niels Svane, kingumut målmandimut Lukas Svanemut. Lukas Svane periarfissarsiorpoq siumukanneq Ari Hermannimut, Ari Hermann talerpiata tungaanut Maasi Maqimut. Maasi Maqimut, Maasi Maqi periarfissarsiorpoq arsaaffigeqqaarnut John Louis Brobergimut. Saamiata tungaanut Paul Thomas Kukumut tunniuteriaraa IT-79-ermiut siulliuffigalugu massakkut B-67-ermiut arsaq tigoqqippaat. Bent Maqi. Bent Maqip kingumut. Johannes Schødtimut, Johannes Schødt periarfissarsiorpoq talerpiata tungaanut. Hans Brummerstedimut, Hans Brummersted Ari Hermannimut, Ari Hermannip Pave Lars Jaap siulliuffigaluarpaa Aputsiaq Birkip siumukanneq. Tunniuteriarpaa B-67 John David Broberg siulliuffigaluarpaa aamma arsaq animmat IT-79-ermiut. B-67-ermiut massakkut taarsiinialerput tassalu Nick Petersen isilerluni. Nummer 15, Paul Thomas Kuku, iserlunilu nummer 19, Nicky Petersen. Nicky Petersen. B-67. IT-79, Hans Karl Berthelsenip, Aputsiaq Birkip B-67-ermiut arsaq tiguaat, Anders H. Petersenip talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq, siumut arsaaffiutitarneq Johan Bistrupimut, saamiata tungaanut Ari Hermannimut, Ari Hermann siulliuniarfigigaluarpaa kisianni angumerinngitsoorpaa. Tassa aamma B-67 uku ilai kampi kingulleq ippassaani freerfiginikuugamikku taamaammat aamma kampi tamaat isigalugu nukissaqarfiginerussavaat sipaarnikuugamik uku IT-79-ermiut ippassaani Nagdlunguamoornerminni ilungersugaatsiarnikuusut B-67-ermiut ilai immaqa oqarsinnaavugut qasuersaartinneqarnikuupput. Massakkut Malik Juul tassa periarfissarsiorpoq. Talerpiata Milo Rosing, Milo Rosing periarfissarsioraluarpoq Aputsiaq Birkip takanna kinguarsimarsuisi ilaat tassa kisianni tassa anivoq. Indkastissapput IT-79-ermiut Danny Brandt. Milo Rosing assut ulorianartorsiortitseqattaarpoq minutsini kingullerni. Talerpiata tungaaninngaanniit qeqqata tungaanut pulagaangami sukkassutsini atorlugu arsamik ingerlatsisarami taamaammat. Qeqqanoorissalluni takanna nileriussilerpoq Danny Brandt. Tassa taamaappasippoq. Siumukanneq qeqqanooralugu massakkut Malik Juulimut kisianni aput. Tassa indkast. Omkast. Omkast. Tassa B-67-imut. Johan Hans Brumeste. Takanna. Siumut talerpiata tungaanut. John Lou Broberg, Johan Skortip, John Lou Broberg, tassani. Danny Brandt, John Lou, pissikkamik. Danny Brandt, siumorissalluni. Talerpiata tungaaninngaanniit, qeqqanoorissalluni siumut. Pisunngitserialerpoq. Qeqqanooralunimi. Tassani Malik Juul periarfissarujorujussuarmik pissarsigaluarpoq, takusinnaavarput uani. Qorluarsimasuuniuk målimik pissarsissutigisinnaagaluarpaat Danny Brandtip torrallavillugu qeqqanooraluarpaa målmandimut tikikkuminaattumut, taavalu aamma forsvarinit aamma tikikkuminaattumut. Joqassuani B-67. Siumukanneq. B-67-ermiut takanna Nicky Petersen. Minutsit 53 ingerlanneqareerput. Frisparkertitsigami. IT-79. Malik Zeeb Olsen siumukanneq. Talerpiata tungaanut Milo Rosingimut tunniuteriaraluarlugu B-67-ermiut Hans Brumeste anisimmagu Danny Brandt. Saamiata tungaaninngaanniit ilimut tunniussalluni siumukanneq. Aputsiaq Birk sassarterpoq anisillugulumi B-67-ermiut anisimmassuk IT-79-ermiut avammut ilummut nileriussissallutik Danny Brandt. Tassa massakkut Danny Brandt ilummut qeqqanut periarfissaq. Massakkut takussavarput iluatsinnerusarput aatsaannguarniik. Aamma. Kassannguaq periarfissarsioraluarpoq massakkut. Malik Juul. Malik Juul. Arsarlu saqqartunaaramiuk. Jonni. Tassa Finni pissanganassaaq immikkoortoq aappaa qanoq inississanersoq tassa IT-79-ermiut aamma periarfissat marluk tassa. Annaavaat aatsaat. Suu, tassa periarfissanik sanasaqattaarput aamma Allan Geisler sungiusaasuata muminnerma oqaatigivaa tassa taamatut periarfissanik sanasaqattaarlutik ingerlaannassallutik taamaammat suli taamatut ingerlarpasipput. B-67-ermiut frisparkeriarmik siumut Johan Bistrup periarfissarsioraluarpoq, Kaasannguassi massakkut arsaq tigummivaat, Danny Brandtip talerpiata tungaanut periarfissarsioraluarpoq, arsaq 90-itarneq qaangerlugu. B-67-ermiut Ari Hermann siumut periarfissarsiorpoq. Arsaq 90-itarneq Johannes Scott kingumut Aputsiaq Birkimut, talerpiata tungaanut Aputsiaq Birkip målmandimut Lukas Svanemut, Lukas Svane siumut saamiata tungaanut John Lue Brobergimut. Malik Zeeb Olsen, IT-79-ermiup, qeqqanoorissalluni piareersarpoq kingumut, tunniullugulu Hans Karl Berthelsen. Sukkasuugamik takanna IT-79-ermiut periarfissarsiorput, Mille Rosingip niaqummillugu periarfissarsioraluartarput, B-67-ermiut siulliuffiginiarlugu anisimmassuk. IT-79-ermiut ilummut Mille Rosingip massakkut IT-79-ermiut taarsissallutik. IT-79 taarsiinialerpoq, anissalluni nummer 15, Mille Rosing, A17. Isertunilu nummer 11, Kuluk Ezekiassen. Kuluk Ezekiassen. Tassa aamma Kuluk siukkat pitsaasukasiuvoq pissanganassaaq. Pitsaasukasiuvoq aamma. Pissanganassaaq arlaatigut qanoq IT-79-imut iluaqutaasinnaassanersoq uani immikkoortup aappaani. Nicky Petersen, B-67, kingumut tunniullugu Bent Maqimut, Harry Hermann periarfissarsiorpoq siumukanneq arsaq 90-itarneq qaangerlugu Hans Bromestad talerpiata tungaanut Nicky Petersenimut offside utaqqigami takanna Johan Bistrup. Nicky Petersen utaqqisimagami. Suu. Uanngaanniit nalileruminaalaarami qanoq naligiitsiginersut. Suu, tassa sassartigifallakkami kingusinaalaarluni. Takanna Danny Brandt frispark siumut isummitsissalluni. Talerpiata tungaaninngaanniit IT-79 kingumut Steffen Pollerimut, talerpiata tungaanut, talerpiata tungaanut Danny Brandt periarfissarsiulerpoq siumukanneq. Periarfissarsiorpoq Harry Hermannip Nicky Petersenimut, Nicky Petersen periarfissarsiorpoq. Steffen Pollerip arsaq anisimmagu, talerpiata tungaaninngaanniit Hans Bromestad. Målip titarneq nalaaniit ilummut kanneq periarfissarsiussalluni siumut. Siumut Johannes Scott. Qeqqanooraluni. Tassami. Torrallarput. Isertippaaluni tassami nummer 8. Johan Bistrup. Aappassaa isertitsivoq. Siulleq. Siulleq. Hermann siulleq isertippaa. Qeqqanoorsuavikkamikku. Talerpiata tungaaninngaanniit aamma soorlu immikkoortoq siullermik isertitaat aamma illuatungaaninngaanniit qeqqanooraq uani isummilluaqigamiuk. Eqqornersulaaraluarlugu Johan Bistrupip arsaq Bent Johnsen inorsillugu iserpoq. Sisoqalerpoq takanna B-67-imi kissaterpoq tassalu. Johan Scott anisussanngorpoq, isertussanngorluni Hans Frederik Nielsen. Johannes Scott aniartarpoq. Takanna Malik Juul ilaminut qiimmassaalluni. B-67 taarsiivoq, anissalluni nummer 23 Johannes Scott, isertunilu nummer 7 Jens Frederik Nielsen. IT-79-ermiut Antuaq Enoksen siumut tunniuteriaraluarpoq Hans Karl Berthelsenimut, kisianni B-67-ermiut arsaq tiguaat kingumut Ari Hermannimut, Ari Hermannip Johan Bent Maqimut, Johan Jens Frederik, B-67-ermiut arsaq tigualerpaat, IT-79-ermiut arsaq tigoqqippaat, massakkut siumukanneq Malik Juulimut. Saamiata tungaani Malik Juul arsamik ingerlatsivoq. Aputsiaq Birk. Aputsiap arsaq anisikkamiuk. Hjørnertussanngorput. IT-79 saassussisarfimmi saamiata tungaaninngaanniit. Takanna Malik Juul qeqqanoorissalluni piareersarpoq. Tassa IT-79-ermiut. Minut 30 amigaataapput. Charlie Broberg. Mads Andersen. Kassannguamut. Tunniullualaavippaluarpaa aammalu. Tassa B-67-ermiut Anders H. Petersen niaqqummillugu tunumut. Massakkut Ari Hermann, Malik Juul periarfissarsiorpoq kingumut tunniutissallugit, massakkut Pave Frederiksenip kingumut John Broberg B-67-ermiut, Johan Bistrup, Ari Hermann talerpiata tungaanut periarfissarsioraluarpoq, Jensenip IT-79-ermiut arsaq timmigalugu siulliuffigalugu massakkut Pave Frederiksenip talerpiata tungaanut tunniuppaa tassalu Malik Zeeb Olsenimut, arsaaffiutitarneq Hans Carl Berthelsenip periarfissarsiulerpoq. Saassussiarfimmi tassalu B-67-ermiut kinguarsimasuusiit, ila tassa Niels Svane. Niels Svane anisippaa avammut, B-67-ermiut ilumoorussallutik. Pikkunalaajusumik tassa illuanili pisoqaqattaalerpoq. Suu. Aa, qeqqanoorlugu. IT-79, Peri Fleischer, iserterialerpaa, iserteriaraluarlugu asserneqarpoq Maasi Maqimit. Aamma Danny Brandtip. Niaqummallugu, Hans Carl Berthelsen, talerpiata tungaani. Minutsit kingulliit tassa IT-79 periarfissarsioqattaalerpoq. Kuluk Ezekiassen. Qeqqanoorlugu. Tassa malunnartumik IT-79 periarfissaq. Uunga unamminermut iseqqissagunik tassa isertitsipallattariaqaramik upperiinnassagunikku minutsit ingerlalertormata. Suli minutsit 29. Kuluk Ezekiassenip anisimmagu Puumi B-67-ermiut ilummut nallerusissallutik. Takanna Hans Brummested. Siumukanneq. Ari Hermannimut tunniuteriaa Steffen Pollard IT-79-ermiut siulliuffigalugu massakkut Mads Bent Maqi. Bent Maqi periarfissarsiorpoq iliminut tunniutissallugu. Hans Brummested Nick Petersenimut qeqqanoorissalluni qeqqanut tunniuteriarlugu tassami isertillugulumi Anders H. Petersenip. B-67-ermiut takanna Andersi nuannaartupilussuulluni tassa ilaminukarpoq B-67-ermiut tassa pingasoqarput. IT-79-ermiut. Anders H. Petersen. Anders H. Petersenip inissilluaqalugu. Utoqqartaat. Qeqqanoorneqartoq. Bent Johnsen periarfissinngillugu isertikkaa pingasoqartillugit B-67 minutsit 62 ingerlareersut. Taamaalillutik IT-79. Soorluuna pissartaanertik semifinalimut atorlualeraat. Tassa IT-79-ikkut tupaallatsisariaqalerpoq. Suu. Minutsini 27 kingullermi. Uani Malik Zeeb Olsen talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq. Frispark IT-79-imut. Qeqqanooralutik B-67-imiut siulliuffigaat arsaq. Jack Birkip. Ari Hermann. Talerpiata tungaanut kingumut Anders H. Petersenimut. Nicky Petersen siumut periarfissarsiorpoq. IT-79-imiut arsartigaat kingumut Kassannguaq Zeeb. Kassannguaq Zeeb talerpiata tungaanut Malik Zeeb Olsenimut. Hans Carl Berthelsen kingumut. Mads Andersen. B-67-imiut arsartioqqippaat. Massakkut John Leo Broberg utoqqigami. Tassa annaagaangamikku IT-79-ikkut mianersortariaqassapput maannakkut isertitsiniarsaralutik. Siuaqqangaatsiarami taamaammat tunuani inuttaqartorlaarnatik taamaammat annaanereersaartussaavaat. Kassannguaq Zeeb IT-79 periarfissarsiortoq. Tassa B-67-ermiut Bent Maqi kingumut Anders H. Petersenimut. Arsaq B-67 kingumut Niels Svanemut, Niels Svane. B-67 arsaq talerpiata tungaanut arsaq siumooralutik periarfissarsiorput. Kingumut tunniullugu paatsoornermikkut massakkut IT-79-ip. Mads Andersen. Siuliani Hans Brummerstedtimit siulliuffigineqarluni. Johan Bistrup qeqqanut John Leo Brobergimut. John Leo terteqqillugu sinaanut. Aputsiaq Birk. Johan Bistrup. Steffen Bonnerilu arsaq qularnippaat. Mads Zeeb Olsen sassarteriarluni siumut tunniullugu iliminut tunniuteriarpaa, massakkut B-67-ermiut arsaq tigoqqippaat. Johan Bistrup. Johan Bistrup assigiinngitsunik arsaq tunniunnerpaat utimut. Tassa malunnartumik B-67-ermiut arsaq tiguaangamikku eqqissillugit ingerlanniarsaat. Muminnermi eqqaasaa sungiusaasuata taamatut arsaq uterteqattaarlugu arsariaasertik tiguniarsarissallugu immikkoortup aappaani aana iluatsillattaavat. Taakkua tassa qeqqanoorinerit IT-79-imut akisupput uku, B-67 qeqqanoorai marluk pingasut siulliit taakku isertitsissutigisaramikkit sillimaffigilluannginnamikkit IT-79-imi. Danny Brandt, siumoraluni Kassannguaq Siupi Malik Juulimut, Malik Juuli tigoriaraluarpaat tassa massakkut Lukas Svane, B-67-ermiut arsaq ingerlappaat, Anders H. Petersen, talerpiata tungaanut. Johan Bistrup. Niels Svanemut, Niels Svanep siumut, qutiakkut. Antuaaq Enoksen Niels siulliuffigalugu, utertillugu målmandimut, Bent Johnsenimut. Bent Johnsen siumut Steffen Bollerimut, Steffen Boller siumut ingerlateqqillugu sinaanut Danny Brandtimut. Danny Brandtip siumoriaraluarpaa Hans Brønderstedtimit siulliuffigineqarluni. B-67-ermiut Nick Petersen massakkut arsaq siumut tunniuteriaraluaraat IT-79-ermiut Pave Fleischerip siumukanneq. Kassanguaq Zeebimut. Kassanguaq Zeebimut arsaaffiup talerpiata tungaanut tunniullugu siumukanneq. Anders H. Petersenip siulliuffigalugu siumut Mads Zeeb Olsenimut anisimmagu B-67-ermiut indkastertussanngorput. Saamiata tungaani takanna eqqissiviillutik siuaqqalluaramik ulapputeqanngillat. Minut 67 ingerlareerput. Tassa minutsit 23 sinnilaarlugit. Unammineq suli ingerlassaaq. B-67 pingasoqaqqalluni siuaqqavoq. IT-79 suli isertitsinngitsut. Steffen Boller, IT-79-imiut kinguarsimasuat siumut. Hans Brøndersted siulliuffigivaa, Kassanguaq Zeebip arsaq tiguaa siumut. Talerpiata tungaanut Kulu Ezekiassenimut, Kulu Ezekiassenip kingumut. Danny Brandt, Danny Brandt Kulu Ezekiassenimut, John Lou Broberg arsaq avannut anisimmagu B-67-ermiut anisimmat taavalu. Tassa nunartoqarsimannguatsiarami IT-79 dommeri arsaarneq anisikkallarpaat. Soorluuna Malik Zeeb Olsen, ilaa. Taamaappasippoq. Tassa. IT-79-ermiut ilumoorissaapput. Takanna uani pissikkamik immaqa tunninerlussimasoq. Aajuna orluarsigunarami. Takussavarput ingerlaqqissinnaassanersoq. Takanna singernera nillertortippaa. Ingerlaqqissinnaaniassammat. Malik Zeeb Olsen nikuippoq. Unammineq aallarteqqissalluni, unammineq. Talerpiata tungaanut, saamiata tungaaninngaanniit siumoorissallutik ilummut Danny Brandt piareersarpoq. Tassa arsarneq. Holdiata Jakob Kastad. Paanimi aneriaruni sikkarneq aallartippaat, tassa Danny Brandt ilummoorissalluni iliminut tunniuteriarpaa Malik Juulimut, kingumut Kassanguaq Zeebimut, saamiata tungaanut periarfissarsiulerpoq. Fleischerip, B-67-ermiut siulliuffigivaat Bent Maqip, Bent Maqip siumukanneq isummillugu sassarterpoq Steffen Boller IT-79-ermiut siulliuffigalugu. Massakkut Antuaaq Enoksenip talerpiata tungaanut Hans Karl Berthelsenimut. Siumut. Hans Karlimut tunniuteqqaaraluarpaa, kisianni Hans Karli arpaqataannginnami B-67 arsaq tiguaat. Saamiata tungaanut. Frederik Nielsen. Niels Fanimut. Anders H. Petersenimut. IT-79-imi arsaq tiguaat Kassas. SMU Qeqqanut Malik Juulimut tunniuteriaraluarpaa aamma Aputsiaq Piakkip piareersimaffigereerlugu anisippaa. Tassa unamminermi uani arlalissuit taamatut ulorianarsilersoq Aputsiaq Piakkip takoreertaramigit sumut tunniunniarneqarnersoq. Aakkanna inissisimalluartarluni. Takusinnaavarput IT-79-ermiut Malik Zeeb tusialluni. Taarsitsilerpoq tassani isileerluni Julius Motzfeldt. Tassa. IT-79 taarsiilerpoq. Saassussinerunissaanut taanna ersiutaavoq. Bakkit ilaat anisillugu siuarsimasut isertippaat taamaappoq immaqa kinguarsimasut sisamaatikkunnaarlugit pingasuinnanngortillugit siukkat amerlisiniarpaat minutsini 29 kingullerni. Taamaalilluni isertitsiniarnissartik anguniarsarivaat takanna mianersoqqussummik. Taviineqarpoq. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq nummer 33, Kassannguaq Zeeb. Kassannguaq Zeeb. IT-79 anfører. Danny Brandt ilumoorussallugu qeqqanoorissalluni iliminut tunniussilerpoq. Saamiata tungaani. Hili arlalissuit qeqqaniipput. Qutsiakkut ilumoorinissaa ilimanarpoq. Naamik. B-67-imi siulliuffigalugu. Malik Juulimut tunniuteriaraluaraa Malik Juulip Maasimaqi frisparkiliorfigigamiuk. Frispark B-67-imut. Aputsiaq. Aputsiaq Piak siumut isummitsisalluni iliminut. Frispark. Arsaaffiup titarneq qaangerlugu Ari Hermann sassarterpoq siumukanneq. Danny Brandt siulliuffigalugu. B-67-ermiut indkastissapput. Talerpiata tungaaninngaanniit Hans Brumested. Arsaaffiup titarneq qeqqa 15 meter qaangerlugu. 20 meter. Danny Brandt siulliuffigalugu. Siumukanneq. Siumuppaa B-67-ermiut siulliuffigalugu Bent Maqip. Johan Tiallu Broberg periarfissarsioraluarpoq Ari Hermann. Takanna Steffen Poulip. Asseramiuk. Asseramiuk. Hjørnertussanngorpoq B-67. Talerpiata tungaaninngaanniit. B-67 arlallit arsartutik siuartippaat. Aamma IT-79-ermiut arsartuit tamangajammik feltimi assersuissallutik inissitsiterput. Ari Hermann qeqqanoorulerpoq. IT-79-ermiut massakkut arsamik ingerlatsipput, tassani Malik Juul arsaaffiup titarneq periarfissarsiorpoq, siumukanneq Kuluk Isigiassenimut, Kuluk Isigiassen siulliuffigigaluarlugu qeqqanoorigaluarpaa B-67-ermiut avammut anisikkumassuk. Qeqqanoorissapput IT-79-ermiut. Talerpiata tungaaninngaanniit, saamiata tungaaninngaanniit massakkut Malik Juul qeqqanoorissalluni siumut. Tinaarujussuarlugu arsaq. Juuq. Målspark B-67-imut. Lukas Svane. Lukas Svane. Minut 75-issaat ingerlavoq. Minut 15-it dommerillu ilassitissaa kisimi amigaataasussanngorput. Kassannguaq Zeeb siumut Kuluk Isigiassenimut. Tunniuteriaraluarpaa Lukas Svanelli. Sassarterluni siulliuffigivaa. Siumut Qutsiakkut. Aap, aamma meteriarpaat. Ja, massakkut tassa B-67-ermiut sassartigaluarput, kisianni IT-79 Danny Brandt siumukanni Malik Juul periarfissarsiorpoq siumut. Kuluka Ezekiassenimut. B-67-ermiut kinguarsimasuisaat tassalu Niels Svanip. Niels Svanip. Aasammut anisimmagu. Indkast IT-79-imut. Talerpiata tungaaniit Hans Karl Berthelsen takanna ilummut. Iluutereerlugu qeqqanoorilerpoq. Qeqqanut, qutsiakkut, Malik Juul. Aamma qeqqanooqqikkaluarpaa niaqummallugu, kisianni aqutsiaq Birkip peerlugu, avataani. Kuluka Ezekiassen periarfissarsiorilertoq, Jens Frederik Nielsen siulliuffigalugu B-67-ermiut talerpiata tungaanut arsaq fiititarneq qeqqaqaangerlugu IT-79-ermiut Antuaaq Enoksenip siumut isunnippaa B-67-ermiut arsaq tiguaat Hans Brummerstedt anisippaa takanna annertoqarsimammat. Annertoqarsimavoq. Takanna kinaana Kuluk. Kuluk Ezekiassen. Aappi, uani. Ilukkaminik. Annerpasikkami. Arsaq pilerngunnerani. Indkast. IT-79. Malik Juul. Tunniuppaa B-67. Anisinnikuummagu. Ilarti annermat. Looqi Svane, siumut isimmitsilerpoq. Qutsiakkut. Ari Hermann, siulliuffigaarpaa massakkut. Aammalu. Tassalu periarfissarsiulerpoq. Qaangerlugu aammalu. Mikki Petersen tunilluangajavikkaluarpaa Bent Johnsenilli siulliuffigalugu. Tigamiuk ingerlaannaq siumut. Iliminut tunniuteriaraluarpaa. Kingumut tunniullugu Niels Svanemut, Niels Svane Aputsiaq Birkimut, Aputsiaq Birk Anders H. Petersenimut, talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq iliminut tunniutissallugu Johan Bistrup. Qeqqanut arsaaffiup qeqqatitarneq kingumut John Louis Broberg, Hans Brummerstedt talerpiata tungaanut arsaaffiup titarneq qaangerlugu periarfissarsiorpoq makannertunniullugu Johan Bistrupimut tunniuteriarpaa Nicky Petersen periarfissarsiulerpoq. Qummut qutsiakkut måli qulaatinngatsiarlugit. Tassa IT-79-ermiut amerlanerusut siuartinnikuugamik massakkut taamaalillutik B-67 inissaqarneruleramik periarfissaqaqattaarpoq kisianni aamma IT-ermiut aamma målinik qaninngorput arsartutik aamma amerlatsinnikuugamik siuatungaani. IT-79-ermiut massakkut periarfissarsiorput qeqqanut tunniullugu Mads Andersenip plus Looqi Svanep ajornartorsiutinilu arsaq sassarfigalugu arsaq tiguaa siumukanneq qummut qutsiakkut arsaaffiup qaangerlugu periarfissarsiortoq massakkut Peri Fleischer. Peri Fleischer. Kingumut. B-67. Frispark. Tamuatsiaami. Ja. Paarlaasseqaqqilerpoq aamma. Ari Hermann, B-67-imeersoq. B-67 taarsiilerpoq, anilluni nummer 11, Ari Hermann, isertunilu nummer 20, Norsaq Lund Mathiussen. Tassa Ari aamma unammersuarnermut uani takutilluartupilussuuvoq isaatitsilluni tassa. Aappi. Aamma ippigisaqalaarpasikkamik niumini immaqa aqaguumut ajoquseqqinnginniassammat aamma periarfissamik pissarseqqipput. Tassa Ari Hermann pingasoorluni isertitsinikuuvoq massakkut John Lou Broberg B-67-ermiut Johan Bistrup. Hans Brummerstedt. Brummerstedt aamma. Qeqqanooraluni sassarteraluarpoq Jens Frederik Nielsen. Inisimmassuk. IT-79-ermiut B-67-ermiut takanna Anders H. Petersen ilummut nallerujussussalluni. Talerpiata tungaanut. Anders H. Petersen kingumut. Nick Petersen takanna salloqittaaluni siumut sassarterpoq. Arralluillu pingasut qaangeraluarpai. Kuluk Ezekiassen, qeqqaniut saamiata tungaanut. Mads Andersenimut, Mads Andersen siumut. Malik Juulimut, Malik Juul, Aputsiaq Bjørkimit. Siulliuffigineqartoq Malik Juulip, Aputsiaq Bjørk. Tyvelua misikkamiuk. Frispark. IT-79 aamma piareeqqipput taarseqqinnissaminnit. Jakob Fleischer isissalluni piareersarpoq. Benny Brandt siumut ilummut naleriussissalluni IT-79. Julius Motzfeldt kingumut tunniullugu Antuaq Enoksen. Enoksenimut. Hans Karl Berthelsen talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq, siumukanneq målititarneq. B-67-ermiut arsaq tiguaat, Anders H. Petersen avammut anisimmagu. Taarsiisoqalerpoq aamma IT-79-imi, Danny Brandt iserluni. IT-79 taarsiilerpoq, anilluni nummer 81, Danny Brandt, iserlunilu nummer 9, Jakob Fleischer. Jakob Fleischer. Tassa aamma suli amerlanernik siuanut isaatitsipput. Massakkut B-67-ermiut ilummut naleriussissallutik siumukanneq Anders H. Petersenip, Norsaq Lund Mathiussen, Johan Bistrup, Norsaq Lund Mathiussen sassarterpoq siumukanneq. Linjip tunniutissallugu tassalu Johan Bistrup siumut aallaraluarpoq, tassalu Pave Fleischer. Hans Borgmesterip siulliuffigivaa talerpiata tungaanut qeqqanoorissalluni. Takanna Pave Fleischer IT-79-ermiut tiguaat. Takanna arsaq pilernerpaa, tassa Hans Borgmester periarfissarsiorpoq ilimi tunniutissallugu, takanna salloqittaaraluni allatsivoq, tassalu B-67-ermiut indkastissapput ilumoorussallutik, tassalu Hans Borgmester qeqqanoorissalluni. Ilummut Hans Borgmester, ilummut. Uterteqqillugu Hans Borgmesterimut, Hansilu qeqqanoorulersoq. Philip Isigasenip anisimmagu. Tassa minut 82 ingerlareerput. Minut arfineq-pingasut sinnilaarlugit amigaataapput. B-67-imut hjørne. Qeqqanoorussanngorput. Johan Bistrup takanna qeqqanooriartorluni piareersarpoq. Johan Bistrup qeqqanooraluni talerpiata tungaaninngaanniit. Arsaq Mathiussen. Timmillualaarikkaluarpaa arsartillunili. Hans Karl Berthelsenip IT-79-ermiut siumoorlugu. Norsaq Lund Mathiussenip siulliuffigalugu siumut qeqqanooriarlerpaa Bent Jensenip arsaq. Arsaq anisimammat aamma qeqqanoortussanngorput, illuatungaani aamma takusinnaavarput. Soorlumi anisimarpasittoq arriitsinnerani. Johan Bistrup illuatungaanut qeqqanooriartorpoq. Johan Bistrup qeqqanooraluni sassarteraluarput tassa utaqqisoqarsimagami. Niels Svane soorlu ajattaasimasoq. Uani arriitsinnerani takusinnaagunarparput. Aappi. Aana Jakob Fleischer. Ajakkamiuk Jensen siumut. Timmissalluni arsaaffioq qeqqatitarnera. Hans Borgmester B-67-ermiut, IT-79-ermiut, Pave Fleischer, Malik Juulip, Hans Borgmester tunuani arsaq tigoriarlugu siumut. IT-79-ermiut, Malik Juul, talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq. Arsaq anivoq, indkast B-67-imut. Hans Borgmester talerpiata tungaaninngaanniit ilumoorissalluni. Norsaq Lund Mathiussen, Nicky Petersen sassarteraluarpoq, målmandip IT-79-ermi sassarteriarami arsaq ajornartorsiuinnartiinnagu tigoriarlugu siumukanneq arsaaffiup qeqqat qummukanneq. Jens Frederik Nielsen B-67-ermiut, massakkut IT-79 Kaasannguassiit, Malik Juul, Stephen Bowler, Kaasannguaq tunniuteriaraluarlugu Bent Maqimut, Bent Maqissimut, Taanna Miki Petersen målmand kisernerukkaluarpaa, målmandillu tassaniut attoramiuk anisillugulu. Torrallivikkaluarpaat. Tassa illersuisutik IT-79 pingasuinnanngortinnikuugamik I-67 inissaqangaatsiartitaagami tappikani taakku atorluarniaqattaarpaat. Tassa oqaatigisinnaavarput minutsit innikkoortup aappaa tassa minutsit tallimat qaangiuppata dommerip ilassutaap pissanganassaaq B-67 pingajusaasoq IT-79-imi susoqarpoq Johan Bistrup ilummut qeqqanooraluni. Jens Frederik Nielsen niaqornikkaluarlugu. Tjekkut målit sannerutaat qaangiullugu. Anisimmagu massakkut Bent Johnsen. Siumut. Qeqqanut. Malik Juul. Maasimaqilu arsaq siumut. Saamiata tungaani indkast. Erik Fleischer. Arsaq ingerlatsivoq. Kassannguaq Zeebimut, Kassannguaq Zeeb, talerpiata tungaanut Hans Carl Berthelsenimut. Julius Motzfeldt, Hans Carl Berthelsen, qeqqanut. Kuluk Ezekiassenimut, Ezekiassenimut, Kuluk Ezekiassenimut. Attorluaqqaanngitsooramiuk, chancingaatsiaraluarpoq aajuna, takusinnaavarput frisparkilluni, målmand kiserneruteqqallugu. Tassa minutsit pingasut arfallu qaangiuppat. Dommerip ilassutaap pissanganassaaq qassit minutsiussanersoq, massakkut Lukas Svane siumoorussalluni arsaaffiutitarneq. Kassannguaq Zeeb siulliuffigaa. Kuluk Ezekiassen kingornatigut John Lou Broberg siulliuffigalugu massakkut. Lars Arne Mathiussen målmand kisernerullugu siulliuffigaa. Isertikkuugami. 4-0. Mikki Petersen utaqqigaluarpoq kisianni Norsaq tunuaniikkami utaqqinngilaq. Taamaalilluni isertitsineq una. B-67 sisamaraartillugu isertitsisuuvoq nummer 20, Norsaq Lund Mathiussen. Tassa Norsap aqaguagu qatanngutini unammiussanngorpaa. Suu. Kaali Lund Mathiussen Nagdlunguamiittoq. Uani takusinnaavarput målmand kisernerullugu. Tassa. Unamut. Finalertussanngorput. B-67-ilu I-48-lu. Yes, holdit taakku finalertussat. Suli tamarmik isertitsiffigineqarnikuunngillat aqaguagu pissanganassaqaaq unammilerunik. Qanoq taanna iliuuseqarfigineqassanersoq. Holdini taakkunannga marlunnik. G-44-lu IT-79-ilu trinngorniuttussanngorput. Massakkut B-67-ermiut arsaq ingerlatsipput, massakkut Kassannguaq Zeeb IT-79-ermiut siulliuffigaluarpaa massakkut. Arsarneq tassa oqaasertaliinerit assigiinngitsut dommeri qillisaavoq Albert Brandt. Tassa massakkut arsarneq unikkallarpoq. Taqqippoq. Lukas Svane. Arsamik ingerlatsivoq. Siumut. Qutsiakkut. Saamiata tungaanut Miki Petersen, piniagaluarpaa, qutsippallaaq. Nivoq. Tassa isiginnaartut B-67-imi nilliasartaarpalupput, tassa aatsaat aallartimmata illersortissaaleqisut nipeqaraltit. Aappi. Inoqaalukkami aamma massakkut. Suu. Qujanartumik. Paarlaasoqaqqilerporlu. B-67-imi Kasper Thorvang isilerpoq. Anissalluni nummer 8, Johan Bistrup, isissalluni nummer 14, Kasper Thorsvang. Johan Bistrup arsarluarsimaqisoq aammalumi isertitsisoq unamminermi. Aniartarpoq. Isissalluni nummer 14, Kasper Thorsvang. IT-79 indkast, Antuaq Enoksen siumorpaa. B-67-imit siulliuffigineqarluni. Frispark. IT-79-imut. Norsaq Lund Mathiussen. Steffen Poulsen. Tassani. Unikiup kimmut Per Fleischerimut. Siumukanneq. IT-79 massakkut B-67-imut arsaq tioqqerpaat, John Louis Broberg. IT-79-ermiut anisimmassuk. Tassa uani 3 minutsinik ilassuteqalerput dommerit. Api, tassa 90 minut qaangerpaat, minut pingasut dommerit ilassutaat kisimi amigaataapput. Aamma Nick Petersen periarfissarsiulerpoq, qanerussallugu tassa takanna kisernerutilernaillugu IT-79-ermiut Kassannguaq sasterluni siumukanneq arsaq arsaaffiuteqarnermut qaangerlugu Hans Karl Berthelsenimut talerpiata periarfissarsiulerpoq, siumerussalluni qeqqanerussalluni takanna nummer 9, Jakob Fleischer, periarfissarsingajalluinnarluni siumut isummikkaluarpaa B-67-ermiut kinguarsimasuusut ilaat. Hans Karl Berthelsen aamma isertitseriaraluarpoq. Aarhus Svanilli asserlugu. Norsaq Lund Mathiussen. Isertitseriaraluarpoq Kasper Jensen. Tassa una unamminermi. Fleischer, talerpiata tungaanut. Arlaliupput arsarluarnerpaatut. Kiikkunnarsinnaasut B-67-imiit amerlanerusut. Tassani aamma. Uanga isinni Aputsiarpiak. Suu. Taaneqarsinnaasut ilagilluinnarpaat. Assorsuaq misilittagaqarluarnini aamma Aputsiak suli pitsaaqutigivaa taanna Schweizimi. Jakob Fleischer, siumut, Jakob Fleischerimut. B-67-imi arsaq tiguaat. Asimaqi. Siumukanneq Hans Kasper Hermansenimut. John Louis Broberg. Kasper Thorsvang. Norsaq Lund Mathiussen, talerpiata tungaanut Hans Borgmesterimut. Sassarteriaraluarpoq kisianni angumerinngitsoorlugu IT-79-imiuk. Tassa minutsi ataasiinnanngorpoq. Bengt Johnsen. Siumukanneq, arsaaffiutisarneq B-67-imiut siulliuffigaat Bent Maqi. Bent Maqi, talerpiata tungaanut Nicky Petersenimut tunniuppaa, Nicky Petersen periarfissarsiulerpoq, qeqqanerussalluni, Norsaq Lund Mathiussen, inissippoq qeqqanut. John Louis Broberg. Nick Petersenip. Stephen Paulip. Kassannguaq Zeebip, arsaq tiguaa John Louis Broberg. Kassannguaq Zeeb assersorneqarami frispark kisianni soorlu dommeri sikassasoq. Arsaq isimminneqarpat. Tassa oqaatigisinnaavarput finalertussanngorpoq, tassalu Nuumminngaanneersoq B-67 sisamaaffigeriaasoq IT-79-ilaartoq. Tassa unamminermilu angalaarsuupput finalertussanngorpoq B-67 aamma N-48 Ilulissaninngaanneersoq. Taakkulu finalinut. Sapaatip nalunaaqutaq sisamanut taakkua finalissapput, taava sioqqullugu taanna nalunaaqutaq ataatsinut. Sanngammiuttussat uani ajorsartut IT-79 aamma G-44 naapissapput, taavalu aqagu nalunaaqutaq marlunut nummer syv otte-nngorniunneq ingerlanneqassaaq, tassani unammissallutik TM-62 aamma Kaassassuk. Taavalu nalunaaqutaq sisamanut nummer fem seks-inngorniunneq ingerlanneqassaaq, tassanilu unammisussaallutik FC Malamuk aamma Siuteqoq 43. Unammissuarnerpaatut toqqarneqarpoq. Uani unamminermi unammilluarnerpaatut. B-67-iminngaanniit nummer 13, Aputsiarpiak. Ja, tassa ilimagisatsitut Aputsiarpiak. Arsarluarnerpaatut uani unamminermi toqqarneqarpoq tassa. Takanani forsvarimi aqutsilluaqiami. Aqagu arfininngornermi marlunut unamminerit aallartissapput. Tassani syvoghalvfemserit. Aamma tassani unammissapput TM-62. Unammisassaat Nagdlunguaq N-48 Ilulissaninngaanneersut taakku aamma suli isertitsiffigineqanngitsut taamaattumik immaqa. Sapaatiuppat apeqquserneqarsinnaagunanngilaq. Taakku marluk finalertussaanerat pissanganassaqqaarlu. G-44 taavalu IT-79. B-67 imaluunniit N-48 nunatsinni ukioq manna 2016-imi pissartanngorni sanersut. Taamaalilluta ullumikkut KNR Radiokkut aamma TV-kkut aallakaatitsinerput naammassivarput aqagu. Qujanaq isiginnaariarisi. Marlunngulerpat 7-8-nngorniunneq aamma taanna naammasseriarpat 5-6-nngorniunneq aamma aallakaatikkumaarpagut. Ullumikkut qujanaq.